Dis, maître, est-ce qu'on pourrait pas discuter à l'intérieur plutôt? Tu sais bien que j'aime pas quand il pleut. Mon grand-père non plus n'aimait pas ça. Il était toujours affaibli par les jours de pluie, comme aujourd'hui. À cause de l'esprit du chat. Ou bien serait-ce à cause de sa véritable forme? Il est temps. Il est temps que tu acceptes ta véritable apparence, Kyo, pour que tu puisses avancer. Je l'ai déjà accepté, ça! Ma foutue vie. Elle a pris fin au moment où je suis né, hanté par l'esprit du chat. Et je sais que tout ça, c'est la faute du rat. C'est lui qui est à l'origine de tout ça. C'est de sa faute à lui! C'est à cause de lui! Je vais tuer ce sale rat et après je vais me suicider! Vous serez bien content comme ça du coup! Tous autant que vous êtes! Vous serez contents si je crève, pas vrai? Tu n'as vraiment pas changé. Est-ce que tu vas continuer à vivre de cette façon? Tu te bouches les oreilles et tu fermes les yeux. Tu utilises ta haine contre Yuki pour te cacher de tout le reste. Mais tu ne peux pas te préserver uniquement de cette façon. Qui plus est, tu comptes vraiment mourir comme ça? Sans personne. Comme mon grand-père. Tout à l'heure, tu m'as dit que tu n'aimais pas être ici. Mais c'est faux. Tout ce que tu souhaites, c'est t'enfuir. Nous savons bien tous les deux que cette jeune fille, si douce et chaleureuse, te réconforte. Pourtant, tu te refuses totalement à ce qu'elle découvre ta véritable apparence. Tu as peur de la perdre. Tu essaies désespérément de fuir cette situation coûte que coûte. Dans ce cas, je vais t'enlever tout moyen de t'enfuir. Ainsi, je vais pouvoir te montrer si tu vas la perdre ou non. Kyo, voyons voir si ta vie s'est vraiment terminée. Avant même d'avoir commencé. Ne t'inquiète pas, car moi je t'aime de tout mon cœur. C'est pour cette raison que je te cache. Personne ne doit voir mon enfant. Jamais. Jamais. Il me dégoûte. Ne me regarde pas! Alors c'est ça, le véritable aspect de Kyo. Son corps se tord, c'est laid. Et puis c'est quoi cette odeur atroce? On dirait quelque chose qui a pourri. C'est vraiment la véritable apparence de l'esprit du chat. Kyo? Il me dégoûte. Elle m'a vu. Elle m'a vu. Elle m'a vu. C'est fini. Tout est foutu. C'est terminé. Ce que tu as vu, c'est un autre aspect du chat que Kyo te cachait. La partie de lui qu'il est le plus. Est-ce que ça t'a dégoûté? Est-ce que ça t'a effrayé? Est-ce que tu veux bien aller le réconforter?
n'avais jamais senti cette odeur, ni vu une telle apparence. C'est l'aspect caché de Kyo. Qu'est-ce que je suis censée faire? Je suis même pas sûre de ce qui s'est passé. Je sais vraiment pas comment. Je suis censée me comporter. Pourtant... Qu'est-ce qu'il y a? Il s'est passé quelque chose? Kyo, Akito t'a dit quelque chose? Tout va bien. Car moi, Ça suffit! je t'aime de tout mon cœur. Arrête! Arrête tes conneries. J'en peux plus. Ça suffit. Kyo, T'approches pas! Bordel! Qu'est-ce que tu fous là? Pourquoi tu me suis bêtement comme ça? Kyo, T'approches pas de moi! C'est quoi ton problème? T'es aveugle ou quoi? T'as le nez bouché, c'est ça? Je suis pas écœurant? Je suis pas flippant? Pourquoi tu me laisses pas tranquille? Je veux pas de ta pitié! Je t'en prie! Je t'en prie. Arrête, je t'en prie. Kyo, Tu sais, je t'aime de tout mon cœur. Ne touche pas! Disparais! T'es chiante! Tu me gonfles, bordel! Si tu recommences, je te la serrerai le visage cette fois! Fous le camp! Quitte à la perdre, autant la blesser profondément et la briser pour qu'elle ne se préoccupe plus jamais de moi et qu'elle ne se retourne pas vers moi. Je vais la détruire. J'en peux plus. Qu'on m'abandonne, qu'on ait pitié de moi, que je sois si pitoyable et qu'on m'impose des choses. C'est faux, tu sais. Tu es un humain à part entière. Tu es simplement sous l'influence d'un mauvais sort qui transforme ton apparence. J'en ai la preuve. Regarde. Tu es vite redevenu normal à la fin. Ne t'inquiète pas. Je n'ai pas du tout peur de toi, moi. Tu mens. En vérité, tu avais peur. C'est pour ça que chaque jour, tu vérifiais que j'avais bien mon bracelet à mon poignet. Je suis très fière de toi, mon fils. C'est faux. Sinon, pourquoi tu me laissais pas aller dehors? Tu es tellement mignon, je te veux pour moi toute seule. T'avais honte de moi, c'est ça? Non, je t'aime de tout mon cœur. Je serais même prête à mourir pour toi. Pourquoi tu disais ce genre de truc? Tu refusais qui j'étais réellement. Pourquoi t'étalais toujours ton soi-disant amour maternel? Tu sais, ta mère t'aimait plus que n'importe qui en ce monde. Arrêtez! M'imposez pas ce genre d'amour à 2 balles! J'en veux pas! J'en ai pas besoin! Rentrons à la maison. Tous les deux. Rentrons maintenant. Ensemble! Sinon, je sais que tu ne reviendras plus jamais à la maison. Plus jamais.
Arrête, lâche-moi! Je refuse! Essaie de comprendre! Je ne veux pas comprendre! Je t'ai dit de me lâcher! J'ai peur, tu sais. En ce moment, je reconnais pas ta voix. On dirait quelqu'un d'autre. Je t'avais jamais vu comme ça avant. Ça me fait peur. Mais à partir d'aujourd'hui, j'ai envie de te comprendre. Et aussi, je veux que tu me racontes des soucis quand tu as besoin d'en parler. Tout comme tu as écouté les miens quand j'avais besoin d'en parler. Je veux que tu me racontes toutes tes souffrances, tes peurs et tes faiblesses. Laisse-moi partager ça avec toi. Je veux continuer à vivre avec toi. Qu'on partage nos repas, nos études et tous nos soucis. J'ai envie de partager ça avec toi. Je veux qu'on vive tout ça ensemble. Pas besoin. Pas besoin de tout aimer. Chez moi, on a le droit d'avoir peur de moi. Parce que ce serait la preuve qu'on regarde aussi mon physique hideux. Mais ma mère, elle éludait la question avec son amour maternel. Elle voulait pas y songer. Mais moi, je voulais qu'on y réfléchisse et qu'on partage nos angoisses. Pour pouvoir mieux vivre ensemble. C'est peut-être bête, mais au fond, j'étais persuadé, à 100%, que personne me dirait jamais ça. Du moins, je le croyais. Toru. Toru. À chaque fois, tu es la seule qui parvient à dissiper mes sentiments les plus négatifs, les uns après les autres. Pourquoi une personne comme toi accepte de rester près de moi et de pleurer pour moi? Je commence à vouloir plus, alors que j'en ai pas le droit. Tu ne devrais même pas être à mes côtés. Et pourtant, l'envie de prendre soin de toi cette fois, et de ne pas m'éloigner de toi, ne fait que grandir dans mon cœur.